Россия правительствотын председателэ Дмитрий Медведев хамнас төлөбүрүн алын кээмэйэ дойдуга от ыйыттан сэттэ аҥаар тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ диэн иһитиннэрдэ. Бу олоххо киирэр түгэнигэр эрдэтээҥи көрдөрүүттэн 21% үрдүөҕэ. Билиэтэн эттэххэ, бу кээмэй быйыл сыл саҕаланыыта 4% эбиллибитэ биллэр, ол да үрдүнэн хамнас төлөбүрүн алын кээмэйэ олох алын кээмэйиттэн намыһах. Маныаха Дмитрий Медведев бу хайысхаҕа көрүллэр үп-харчы быһаарыллар суол хантан тыырыллыахтааҕа номнуо биллэр диэн иһитиннэрдэ. Общественнай хамсааһыннар үлэлэрэ үчүгэй диэн Ил Дархан олохтоох бэйэни салайыныы баһылыктарын кытта көрсүһүүтүгэр бэлиэтээтэ. Чөл олохтуугар общественность күүскэ ылсарын, түөлбэнин үлэ түмүгүн ыччат волонтерскай хамсааһын соҕотох олорор кырдьаҕастарга көмөлөһөрүн бэлиэтээн эттэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар анаммыт харчыны сөптөөхтүк, көдьүүстээхтик туһаныыга доруобуйа харыстабылыгар балаһыанньа сытыырхайбытын, суол тутууга тутуута салҕанан барарын кэпсээтэ. Ону таһынан сүрүн болҕомтону Уһук Илин региоҥҥа биир гектар сири тыырыы сокуон барылыгар уурда. Манна Саха сирин салалтата киллэрбит уларытыыларын үксүн ылыммыттар. Нэһилиэк баһылыктарыгар балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри нэһилиэнньэлээх пууннар кыраныыссаларын государственнай хамсаабат баай суол кадастрыгар киллэриэхтээхтэрин уонна сырдатар үлэни күүскэ ыытыҥ диэн сорудахтаата. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан тутуллуу 24 квартиралаах саҥа олорор дьиэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Олохтоохтор кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Тутууну хара саҕаланыаҕыттан Якутские тепловые сети тэрилтэ сүрүннээн 2014 сылтан сирин докумуонун оҥоруутун ылсан, бу күҥҥэ диэри бары кэрдиис үлэтин ыытан түмүктээтэ. Элбэх улууска мас, таас дьиэлэри үлэҕэ киллэрэн үгүс киһини үөрдүбүт тутааччылар бу дьэндэйбит саҥа дьиэ эркинэ сылаас, эйгэтэ сырдык буоларыгар бүк эрэллээхтэр. Тымныыга ыытыллыбыт дьиэ дьиэтэ хайдах түгүнү киирбитэ. Хаамай тымныы ахсынньы сүүрбэ аҕыһыгар хаҥа дьыллар иннинэ хабыттаабыппыт. Инньэ гынан дьиэ сылааһыгар микти тылбын биэрэбин. Эрдэ олорбут квартираларыттан быдан кэҥэс, сылаас, тымныы уута барыта баар толору хааччыллыылаах буолан, чахчы да үөрүүлэрэ, махталлара сүҥкэн. Бу балаҕаҥҥа үөскээбит оҕо түлэтэбин. Бу кырдьа сааспар маннык дьиэ түбэспиппиттэн хаамай дьолум бу баар. Бу дьиэбин хара харатын курдук харыстыам, үчүгэйдик көрүөм, үчүгэйдик тутан олоруом. Ытык Күөл салалтата 2009 сылтан бу программаҕа киириэҕиттэн оччоттон үлэ тигинэччи баран, биир-биир саҥа элбэх квартиралаах дьиэлэргэ ааннар тэлэччи арыллаллар. 2009 сыллаах үлэлээбит. Онно бастаан икки дьиэни үлэ киллэрбиппит. 18 уонна түөрт дьиэлэр, оттон бу кэнники 10 сыллаах программа кириман ахсыс дьиэбит. Биир дьиэни сутта бу күһүн өссө биир дьиэни киллэриэхтээхпит. Олохтоохторго 10 күн иһинэн көһөллөрүгэр баҕа санаа этилиннэ. Онон аҕыйах хонугунан саҥа дьиэ оҕо аймах көйгүөр саҥатынан, үөрүүлээх сүпсүлгэнинэн туолуоҕа. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускайга математика, физика, информатика учууталларын форума саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ 400-тэн тахса учуутал кыттан, туһааннаах предметтэри үөрэтиини бары өрүттүттэн ырыталлар. Учууталларга математика олимпиадата ыытылынна. Биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнээһин туһунан федеральнай киин эппиэтинээх үлэһиттэрин кыттыылаах көрсүһүүнү тэрийдилэр салгыы Екатерина Аммосова. Өссө икки сыллааҕыта Россияҕа математическай үөрэхтээһин концепцията бигэргэнэн, математика, физика, информатика предметтэригэр уһуйуу саҥалыы таһымҥа тахсар. Ол сүрүннээн үс сүрүн өйдөбүлгэ тирэҕирэр. Үөрэтии ис хоһоонун лаппа тупсарыы, оҕо билиигэ-көрүүгэ дьулуһуутун күүһүрдүү уонна идэ таһымын үрдэтии. Бу туһунан республикатааҕы форумҥа киэҥник дьүүллэһэллэр. Үөрэтиибит хаачыстыбата математика да физика даҕаны бу Россия холоро орто баайытын лаха арыйан намыһах. Онон биһиги билигин бу хаачыстыбаны хайдах үрдэтэр туһунан элбэх кэсэтиилэр уонна үөрэтиилэр барыахтаахтар. Үөрэтэр такайар ньыма биллэн туран хас биирдии учууталга ураты. Республикаҕа математиканы, физиканы дириҥэтэн үөрэтиигэ суолу тэлбит Михаил Андреев улахан болҕомтотун матырыйаалы хатылааһыҥҥа хатыыра. Иккис курдук билиҥҥи кэмҥэ саамай тоҕоостооҕунан аныгы ньыманы таба туһаныы буолар. Араас программалар бааллар, геогебра эҥин диэн курдук оччоҕуна ону оҕо компьютерга көрдөҕүнэ иһин Геометрияйын курдук ыарахан предметтэри өйдүүрүгэр син түргэтитэр дии саныыбын. А так барыта бэйэтиттэн бэйэтэ таххан иһэрин быһыытынан база хайаан да баар буолуохтаах. Чиҥ билиилээх оҕо биир кэлим экзамеҥҥа бүдүрүйбэтэ ол чуолкай. Былырыыҥҥыттан ыла математикаҕа тургутуу базовай уонна профильнай диэн икки таһымынан ыытыллар. Сорудахтарын ыллахха, базовай таһым киэнэ былырыыҥҥытыгар майгыныаҕа, онтон профильнайга бэрт кыра уларыйыылаах. Удалили одно задание с таблицы, где нужно было так вот провести какой-то анализ ситуации числовой. Мы считаем, что на профильном уровне дети это могут. И одно задание по геометрии, потому что стереометрия проверяется уже в ходе второй части. Вот одно из первой части удалено. Билигин оскуолаларга экзамеҥҥа бэлэмнэнии барар. Ол гынан баран дьаныардаахтык дьарыктыах диэтэххэ, чаас аҕыйах тиийбэт диэн учууталлар ыйаллар. Холобур, гуманитарнай класстарга барыта алгебра үс, геометрия икки час, биэс час буоллаҕа дии. Качествоҕа барыыга ис өттүн үчүгэйдик хаһан элбэх направлениенан үөрэтиэххэ наада. Математика, физика учууталларын республикатааҕы форумун иитинэн сарсын аатырбыт уһуйааччы Михаил Андреевка аналлаах научнай ааҕыылар буолуохтара. Маны тэҥэ математикаҕа диктант ыытыллыаҕа, бастыҥ үлэлээх учууталлар маастар-кылаас көрдөрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Саха государственнай тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар селекционнай племенной үлэни ыытааччыла семинар мунньахтар буолан ааста. Сиһили Роман Саввинов. Бүгүн күҥҥэ Саха сиригэр селекционнай племенной үлэни ыытар тыын суолталаах. Сахабыт сиригэр үлэ күүскэ ыытылларыгар үгүс күчүмэҕэйдэр бааллар. Сүрүннээн зоотехниктар, селекционердар суохтара итиэннэ племенной үлэ оҥоһуллубата буолар. Маныаха семинарга бу үлэни хайдах тэтимирдиэххэ наадатын дьүүллэстилэр. Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын итиэннэ ас-үөл политикатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьев Холмогор, Сементаль, Гольштинскай курдук боруодалары селекциялээн, Саха сиригэр сөрү сөптөөх этин да үүтүн да элбэҕи биэрэр сүөһү боруодата үөскүүрэ наадалааҕын туһаайда. Семинар Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин олохтооҕо Российскай Федерация үлэҕэ геройа Михаил Готовцев 70 саастаах үбүлүөйүгэр ананна. Ынах сүөһүнү иитэргэ уонна төлөһүтүүгэ анаан селекционнай племенной хаһаайыстыбалары тэрээһин боппуруостара тураллар. Билигин үс эрэ хаһаайыстыбалаахпыт. Ити уопсай сүөһү ахсааныттан 0,6 эрэ бырыһыан. Эбиэт кэннэ Суорун Омулланатынан Государственная опера уонна балет театрыгар Михаил Николаевич Готовцев 70 сааһыгар анаммыт үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Юбилярга үтүө тыл үгэһэ этилиннэ, баҕа санаа бастыҥананна. Маны таһынан Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министрин эбээһинэһин толорооччу Петр Алексеев Михаил Николаевич үлэтэ өссө сайдарыгар анаан, 401 мөлүйүөн 612 тыһыынча 2 мөһөх 25 солкуобай сууммалаах республика Ил Дарханын гранын туттарда. Бу селекционный үлэ диэн киһини наһаа тардар интириэһинэй үлэ. Ону буоллаттан төһө кыайарбынан күүс күдэх төһө тиийэринэн үлэлиэм уонна буоллаҕына уопуппун дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыам диэн эрэннэрэбин. Үлэ Албан аат орден толору кавалера Саха Республикатын итиэннэ Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Российскай Федерация үлэҕэ геройа Михаил Готовцев селекцияҕа олоҕун анаан күн бүгүнүгэр диэри төһө да 70 сааһын туоллар сүүрэ сылдьан сыралаах үлэни тиһигин быспакка ыытар. Роман Савинов, Василий Слепцов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Намылуун Гра биэригэр үгэскэ кубулуйбут аҕа күрэҕэр уопсай уон нэһилиэктэн тоҕус хамаанда кэлэн кытынна. Сиһили Александр Колмогоров сырдатар. Хатыҥырыы нэһилиэгэ улуустааҕы ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатыгар управление улуустааҕы аҕалар сэбиэтэ көҕүлээһиннэринэн ыытыллар тэрээһин бэйэни билиһиннэрииттэн саҕаланна. Сыанаҕа кыттааччылар дьиэ кэргэннэрин туһунан кэпсээтилэр, оҥоһуктарын дьүүллүүр сүбэ иннигэр көрдөрдүлэр. Салгыы аһаҕас халлаан анныгар тахсан түөрт көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бу кыайбыт хамаанда, бастаабыт хамаанда республика уһэттис күрэҕэр барыаҕа, аҕа күрэҕэр, Таатта улууһугар. Онно баран Нам чиэһин көмүскүү барар буоллаачы. Маҥнайгы уочарат бириэмэҕэ маһы суордулар, салгыы иккис түһүмэххэ бэлэмнэммит бэрэбинэни эрбээн баран чуркалары түөрт гына хайытаат сааһылаатылар. Дьүүллүүр сүбэ сымсаларын эрэ буолбакка хаачыстыбаны эмиэ сыаналаата. Остуолбаҕа аттыыга тоҕус хамаандаттан аҕыйах киһи тутуһан очко хомуйда. Биатлоҥҥа өрүү буоларын курдук бултуур хайыһарынан тиийэн сыал ыттылар. Таппатахтарына аайы 15 күннэ штрафной бириэмэ эбиллэн истэ. Бүтэһик түһүмэххэ ойбон аллардылар. Оттон тыҥааһыннаах киирсии уопсай түмүгүнэн Модут нэһилиэгиттэн төрүттээх Сандулиннар дьиэ кэргэн бастыыры ситистилэр. Аты маннык тэрээһиҥҥэ кыттыбытым ыраатта. Бу икки тыһыынча кыһыллаах улахан уолбу кытта эмиэ Чурапчыга Болтоҥо бараммын бу республиканскай күрэхтэһиигэ аҕа уонна уол генка кытта сылдьыбытым. Уонна ол иннинэ бу улуусунай мероприятиеларга элбэх семейнай спортивнай күрэхтэһиилэргэ кыттан кэлбиппит. Ити курдук Сандулиннар дьиэ кэргэн Таатта улууһугар буолар 17 төгүлүн ыытыллар республика таһымнаах аҕа күрэҕэр Нам улууһун чиэһин көмүскүөхтэрэ. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Град биэрэгэ. Саха сиригэр автоспорт сайдан иһэр биир көрүҥүнэн дрифтинг, ол эбэтэр массыына түргэнин сөптөөхтүк туһанан суол эргиирдэрин ураты сатабыллаахтык ааһыы буолар. Ол курдук ХИФУ автодорожнай факультета устудьуоннар ортолоругар мууска дрифт күрэһин тэрийдэ. Сиһилии Саргылана Федорова кэпсиир. Музыка дрифт күрэҕэ Дьокуускай куоракка 2009 сылтан ыытыллар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультета тэриллибитэ быйыл 10 сыла. Онон сиэттэрэн факультет аан маҥнайгытын Сайсары күөлгэ дрифткэ аһаҕас чемпионат тэрийдэ. Икки күн устата Б категориялаах суоппар бырааптаах устудьуоннар тимир көлөнү сатабыллаахтык ыытыыга музыка дрифтииргэ күөн көрүстүлэр. Манна олох бастаан дебюттыыр диэн икки оҕо баар. Уоннааҕылар Дьокуускай куоракка уонна Дальнай Востокка тиийэннэр кыттыыны ылар эбиттэр. Сүрдээх интэриэһинэй күрэх маннык сүүрээн олоххо өссө киириэ диэн бигэ эрэллээхпит. Күрэххэ уопсайа 14 пилот кыттыыны ылла. Маҥнай кыттааччылар квалификационнай түһүмэллэри, ол эбэтэр соҕотохтуу үс куруугу аастылар. Онтон бастыҥ көрдөрүүлээхтэр саамай тыҥааһыннаах парнай түһүмэлгэ кииристилэр. Дрифт күрэх хабыллаана күрэхтэһии хаҥа бастыын кыттабыт. Трасса оһуобай. Уолаттар бэлэмнэр бары. Настройдары кытаанах. Дрифтин күрэҕэр хаһыс да сылын кыттар автодорожнай факультет үһүс курсун устудьуона Афанасий Слепцов уҥа өттүгэр урууллаах омук массыыналарын кытта туохтан да иҥнибэт УАЗ массыынанан соҕотоҕун кииристэ. Онтон тугун управление тутарга ырахан оҕус мына таддар эм күскаатыга. УАЗик барта атыр. То куан олларга то мына асфальтка барта өрүшү. Бастыҥ дрифтер аатын автодорожнай факультет бастакы курсун устудьуона Александр Егоров ылла. Кыайыылаахха биир бочка бензин туттардылар. Александр уруулга алтыс сылын олорор. Ол эрэн дрифтинынан быйылгаттан саҥа дьарыктаммыт. Было сложно, соперники довольно-таки тоже профессиональные. Некоторые из них даже несколько лет уже ездят. Я как бы в этом году только начал, это мой второй заезд, и я совсем не ожидал этого. Оттон көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ анал аакка УАЗ массыынанан кыттыбыт Афанасий Слепцов тигистэ. Бары кыттааччылар күрэхтэн астына дуоһуйан, массыына ыытар сатабылларын тупсаран тарҕастылар. Саргылана Федорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.